Imes Paudum Yang Quite Kibiko, 100 and 1 hour not Tramok 7 Krumjari. Wenana, Nasigi, Murray Pop Pizeri. Literature Samazamigi, San and Launchet Amadi, Matamatam Tokiwari Kabu, Hola Riba, Miro La Kremda, Soturang Lori Haina, Manipur Legislative Assembly, Speaker Waikamsan Haikre. Harghar Jal and Water Conservation Highway Hiramda, Evans Program Panto Kray. India Sava COVID vaccine dose crore Mangaga Lak Marpu Leba Mudaga Matweda supply to Ukraine Lunena Drama Pansuba Catering Lehau Devi Nixing Super Division League 2021 Nasiragi Auto Kray Hauzik Mapung Pau Lobby the Sea Literature Samazamagi Channel Wansat Amadi Matam Matamgi Tokiba Wari Kayabu Hawalak Liba Mirolda Kangan Baggage over Torang Lowy Haina Manipur Legislative Assembly Speaker Waikamsan Fondo Kray Jain Manipur Dance Academy da Pangtukiba Nahar Site Premi Samiti Mana Lantopagi Thoramda Atoba Miktunin Warul Perioduna Makatana High Education na Aikoi Mioiba Kunaigi Yang Saruari Aikoi no research Kidabangaptani Lakata Mirona Hingam Libas Singiwari Kangnaba Honavada Literature na Soba Toranka Lori Haina Fondo K Nasi Lantokiba Mana Singh Adudi Toksom Jogendra Nixing Semi Mana 2020 Mayangtem Chandra Singh Pandit Achoba Sanagi Medal 2020 Telem Induvala Mana Tanjam Janta Poetry Award Sarsam Ongbi Mayangtem Maipakwi Saite Mana Amadi Laila Lakum Jugindro Nixing Saite Mana Singni Nasi Thromaduda L Opendra President Naharu Saite Premi Samiti Amadi Kanjam Radhakumar retired IAS na Thorom Mapu Amade Akhanaba Mitunglen Oina Sarup Yake. Society is the education business partner of cyber data. Ayusinga, Ilina, Ayusi, Laymana Saga, Yellow, Food, Siri, and Matamani, Chanidia. Matami Hokiba, Waya, Vina, Water was the lesson. Tamu, Arna, see, super consistency of Jersey, like Nasi Ayupung Tramatogap, Minute Contrarum, Tabda, Chief Minister Office the Pantu Kibatom Amada Sarkar Muslim All Tribal Students Union, Manipur Achum Ani Merta, Memorandum of Understanding MOU, Amasai Tonekre. Nakalani Gimerta MOU Sai Tonukibadu Maroina Achumna demand Toriba Autonomous District Council election Marina Satakibani Nakalani Sai Tonukiba Adrianakiba Maru Wafam de Tasi Kuntramatida State Cabinet Mifam Cabinet Mifam Autonomous District Council election Marina Waret Loba Haiba Sidane Lena Nakalani Gimerta MOU Siga Marina Pau Paudu Pausin Tonunaba Sarkari Maike PH3D Minister Losi Diko Transport and GAD Minister Bumzagin Walte Anisu Hapkre Sarkar Amasung Atsumi Merta MOU site Onukibaduda Manipur Sarkar Maidagi Secretary to Chief Minister Manipur Geoffrey Aduga Atsumi Maikidagi Atsumi President Saiboy Haukip General Secretary SR Andriana Kuyak Pinaki Hairi Nasi Zilbam District Parada Leba Zili Ima Mera Paibi Apun Belupi Conference Holder Award Presentation 2020 ki thorum ama Manipuri Literacy Association Zilbam Sino Pangto Kre thorum aduda Manipuri Literacy Association ki Chairman F Ahmed Sasban Ex Minister Manipur A Biren Singh Amadi Mirikiana President Member Singh Dice of Hamki thorum aduda Kangalaba Aibamadi Aibi Singh Abdul Satar Ziri Joy Shankar Haisnam Thanga Nangbam Thabatombi Kumbom Imphal NG Bijoya Guwahati Rita Thoksom Kashangthum Imphal Hong Sangwam Pramodini Khamnam Lerak Amadi Dr. Santibala Sharma Maitei Langol Imphal da Monitor Amadi Certificate to PK Void of Zidi Takibi Amadi Void of the Mala Takrabi Laishram
लोइदाम टोम्बी अमदी डॉक्टर शांतिबलादा मेमेंटो अमदी सर्टिफिकेट पीरुना इकाई खुनबसु उठके मणिपुर लेंगा की पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट PhD थवाल डिवीजन सिंदुरा ngasi हर घर जल एंड वाटर कंजर्वेशन हाइबा हिरमदा जल जीवन मिशन की मखादा अवेयरनेस प्रोग्राम अमा पांगथोखरे PhD थवाल डिवीजन की ऑफिस कॉम्प्लेक्स ता पांगथोखिबा थरम अदुदा थरमापु की वारोलदा PhD थवाल डिवीजन की एग्जीक्यूटिव इंजीनियर एंड लिविंगस्टोन हाई अखोइना हक्सांग फना नादा येक्तुना लेबदा अफब इसिंग श्रीनब तंगाई फदे अदुबु यामना लाइबक थीबदि हौजिकी मतम असिदा वाटर सप्लाई सिंग सोर्सिंग हाइबदि तुरेल पुखरी न सिंग बसिंग असि कक्सिलेक पासिनी असिगुंबा मतम असिदा अमदे मतम सारिंगेदा सोर्सिंग असि कनबा नोंग इसिंग योकपा अमदि अरेंबदा इसिंग महंदबा मथौ ताई मरम असिना विलेज वाटर कमिटी प्रधान सिंह काउंसिलर सिंह मेंबर्स सिंह दा असिगुंबा अवेयरनेस असि पिजबनि हाइखि थोम अदुगी सरुक अमा ओइना सरुक याखिबा मियोय सिंगना इसिंगबु नियम सुमना लिगना सिनगनी अमदि योक्तुना थमगनी हाइना वासके अवेयरनेस प्रोग्राम अदु लोइसिलकपदा मतौ करमना युथोम खरिंग टेप वाटर फंगदगे अमदि योकदगे हाइबा मियामदा पाउजल पिबा खोंचलमसु डीसी थवाल फावबा चटके तोरिंदनी खंदे पब्लिक प्रोनी खंदे लेबु मयामसि ड्राइड अप तौबगी आइदि सोर्सिंग कमपगी अदुंगी इशू याम चावना लेदे लेबा इशू सिंगसि कमाई तोना अपुना कंजर्व तौनी रेन वाटर कमाइना हार्वेस्ट तौगनी कमाइना कंजर्व तौनी होजे इसिंग लाखदोरे रेन वाटर लाखदोरे होजे लेबा रेन वाटर सिंग अपुनी कैच तो होमा थोताय आइदि फारगा थम हाइबदि केनोंदे योग मा थोताय 4 years of citizen-centric governance थौरंगी मनुंगसना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कक्सिंग की मखादा PhD कक्सिंग डिवीजन ना सेंडुना जल जीवन मिशन की थौरम अमा ngasi कैरक यावाबुंग कम्युनिटी हॉल पांगथोखरे थौरम अदुगी सरुक अमा ओइना कैरक ग्राम पंचायत की प्रधान ई शांति लेमना लमथागन रेलियम सुसत के कोंगसत अदुदा one key to happiness there should be no water you'll pay attention to the source will make our work easier every child young and old become hero by saving water हाइवन सिंबा प्लेकार्ड सिंग पाइखे थोम अदुदा PhD कक्सिंग डिवीजन की EERK सुरेंद्रन हाई जल जीवन मिशन हाइबा प्रोग्राम असि भारत सरकार ना कुमजा 2018 दगी मियाम की दमकता यामना मरु ओइबा प्रोग्राम अमा ओइना पाखिबनी मिशन से खुंगन की लोकल बॉडी सिंगा पुन्ना खुसमनदुना मिपुम खुदिंगमक्ता थकनबा अफबा इसिंग फंगनबा पांडमदा थमली थोम अदुगा मरी लेना मणिपुर सरकार की PhD डिपार्टमेंट की Don't be drastic. Say no to plastic. Hyper poster campaign so how do ke? War on drugs ki khongjang gi manung chanda nga se pung mga makhairum tabda Imphal East District Police ki nupi person sing yawa team amana. Kairang singa gi akobida leiba mafam sing amada yim sing da thi humba gi thabak chathabada drug la no mi hum heroin powder gram samapan ga marfu ma thoi rom ga loinana sel khara double brain no mai ama amadi atai polam sing ga kona na phagat kre phagalona mi sing adudi MD इमलियाज सही निफुगमाथोय MD मनीर सही कुंट्रामदी MD सईद खान सही निफुगमानी मखोय अहुमक कायरंग सिंगा एरिया दगिनी मखोय दगी फागलबा पोलम सिंग अदुदा हेरोइन पाउडर ग्राम समापन गा मरफुमाथोय रोम अहांग प्लास्टिक बेल साटेट का तरा गा मापन डिस्पोजेबल सेलिंस कुन मापन मोबाइल फोन कुन गा तरुक सेलोइन लुपा लिसिंग कुंट्रामा गा सत्रुक कुन चकानी पानबा गाड़ी अहुम कार अमा डबल ब्रेल नोय अमा अदुगा अहांग केस अमा लैपटॉप न सिंग बसु यावरी फारम मियो अहुम अमदे पोलम सिंग असि इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस की SP जोगेश चंद्रन हाउबिजम की ऑफिस ता पांगथोक पांगुसिंग उनबा अमदा पुथोखरे ngasi chatakhiba operation ado Imphal East commando gi OC inspector KS Henryna Hangang police ki OC KS Pathau Singaga loinana additional SP Imphal East amadi SDPO lamlai gi supervision makhada chatakibani haina SP Jogendrana Fongdokpaga loinana thauroksiga mari leinana NDPS Act ki makhada case ma register tawre hairi Mathang sahi gi angan basarukta pangthokadoriba Manipur Legislative Assembly gi mikhalda Kasamtong Assembly Constituency gi mirep ama oina thorukliba Nisikant Singh Sapamna naha singa politics khangadabani amasung yawgadabani haina phongdokre Youth Wing Nisikant for Kasamtong Sindra ngasi changai da pangthokhiba Kendra gi naha singa wari watai sanabagi thorum da wafamasi Nisikant na phongdokhibani amasung mikhalda mirep oina thorukliba sing naha singa makoibu masak khangadabani haike Mikhalda mirep oiba sing asigi
mahai gi thak income loina makhoi gi senda lambi su khanglu mathau tai hainu su nisikan ra phonok laduna naha singna politics yaubna tungi aphaba manipur ama ohenbada mateng pangani haike mirep amabu masak khangna vote pirabadi ngasi masina aphaba sakot pa society ama sengat pangamgani hainu su mahakna phonok laduna politics haibase karbar nate miyam gi sewa tawni haike mahaki onadi corruption haibase pamde allergy gumbani mikhalda mai pak tuna miyam gi sewa tawba matamda thabak hapada sel lawroi thika haibase subdok toroi amasung mahaki hek imungi mioi sing politics ta thomaduda saruk yakhiba naha singna nisikan tagi pandam vote karba matungda tawgada thabak sing imatangda wahangkya hangki nisikan taga naha singa interaction tawnakhiba aduda advocate ps sawa amasung entrepreneur p nikisu wangangke afaba mahayuroi semhoba haibase khunai asangba yumi sembadi marmasina harok liba ngasigi naharo singbu aikoina sumna lamjing bibu mathau tai mahayuroi singbu lamjing khiba kanagumna mahayuroi singda sumna iyu sumna pau sumna ngango haina pautak pibagi mahauta pautak piba singna su sumna iba sumna paba amadi sumna ngangba mathau tai madu natrabadi mahayuroi singbu lana lamjing ba oina thokani haina lakadi general election da lamsang kendri candidate oina sem sariba social worker kudrakpam kanbana ngasi kendra sigi manungdal manung sana leiba class 10 amadi 12 exam thagadariba mahayuroi singda table lamp amadi column yentokpagi thorum hodokpada phongdokhi lamsang kendra gi manung sana leiba awang lekin thabi santipur tingri amadi khongampat khunauna singba khulda satuna khulda leiriba mahayuroi singa hakthengna unaduna lakadriba class 10 amadi 12 exam mai pak nabagi namak yaiphat thawni aduna khunrakpam kanbana makhata na phonokibada Imphal kilometer 3 haithraga leiba lamsang kendra asi hiram kaya da sothaduna leiri kendra sigi manungda afaba college ama phawon leitrei haike social worker khudrakpam kanbana ngasi lamsang kendra gi manung sanba khul kaya gi yum da sangduna mahayuroi singda punging thawat lakpada maikai adongi biapna kanbabu thagatpa phonroglei Kaksin High School 1994 metric base na leptana zathrakpa 1 month 1 activity gi saruk ama oida ngasi Kaksin district hospital bu luna na thamnabagi pandamda sit sengmi thaw pangthokre ngasi pung taruk dagi haukiba social service aduga mari leinana loop asigi president Sri Naurem Munal Mitain haikibada haukiba sahi gi March thada sapunglakiba Kaksin High School 1984 metric base na thakuningi samaj gi aifana program abum pangthoktun lakli haukiba February thada Sarsanpur district leiba Geljang Lake da plastic bottle sengdoktuna saruk yaki aduga chaliba March tha sigi oina Kaksin district hospital bu sengjabani en munana makhar taduna praja miyamna hospital sibu isa gi property ni khanbiduna luna na thamsei lonena loop asina mari lainaba authorities singda hospital sigi phibam thina sokchilaba lambi asisu atuba matamda semjin binaba hospital asigi waliba x-ray ambulance amadi specialist doctor sing atubada thabiraknaba amadi ring round service toiba auto singna opd matam khakta natana ayama matamda emergency gi khanbidana auto sendinabasu Naurem Munala mari leba singda appeal tawke aikoina chacha jarakpa 1 month 1 activity gi charuka moina ngasi si Kaksin hospital si koi singjani masida ikoi base na praja miyam da appeal tawjani basi hospital asibu ikoi gi isagi property ni kan biduna lona na thaminasi amaji aikoi bunamona masigi daito si lomna si loinena sarkar gi tarafta base asina appeal tawjani basi aikoi yadriba lambi sima semjin biba aduga hospital asigi district amu oirabanina waliba awarpa x-ray adegi ambulance doctor punamaksi aikoi matik chana aikoi hospital si pibiba loi Yaripok Tampa Kaithel gi turel mapanda leramba amot akai sing Yaripok Municipal Council Wangkem Kendra MLA Kaisham Magesunar Singh amadi Social and Economic Development Organization Sedo Yaripok Bazar ga kusam naduna sengdokre amadi mafam aduda amuk hanna amot akai langthoktanaba amasung Yaripok Bazar da dukan phambireba dukan mapu singna Yaripok Municipal Council na paikhatliba door to door ase yaubiduna Yaripok Bazar bu luna na thambada mateng pangbiu haiduna dukan sangduna awareness rupiki Manipur State Subang Lila Council na sumang kumhai gi lilaroi khetri mayum yaima maitai miyamna khetri yaima haiga khangnaba kongba khetri laikai Imphal East laibana laikhidabagi
स्टेट की थाकता श्रद्धांजलि कटुना अवाब फोंदोकपगी थरम अमा ngasi पांगथोखरे थरम अदुदा एम पुरिमासी लेमा प्रेसिडेंट मनपुर स्टेट सुमांग लिरा काउंसिल सीनियर आर्टिस्ट लाइसम टोंबा युवाम खुमन्ना सिंगबना प्रेसिडेंट मेंबर सिंग ओइना सरुक याखे लोइना मनपुर स्टेट सुमांग लिरा काउंसिल की लाइफ टाइम सेक्रेटरी सौग्रापम हेमंतना थरमदुगी तराम ओपगी वारोल थमखे थरम अदुदा सुमांग लीला काउंसिल की जनरल सेक्रेटरी युनाम नीलचंद्र हाइकिबदा सुमांग लीला की दमकदा कथोकपिरंबा सिंगना लैखिद्रबा मतमदा स्टेट की थाकता इकाई खुमनबा उतपा हाइबसि सुमांग लीला कन्नबा इहौ सागतपा काउंसिल असिगी कैलेंडर थरम अमनी लोनेना खुनाई असि कन्नबा थौदांग सिंग की मनुंगदा लीला कन्नबा इहौ असिसु अमनी हाइबदा हाइम थोकलो हाइकी याइमना कुमलंबा लीला सिंग की मनुंगदा पुयामई थाबदा शांतिदास गोसाई साबा खमनु 82 दा सिंखुब साबा लेकंग थंबाल थवाटोंदा सिपाही साबा नुक्सिबी इम्फाल असिन सिंगबने हौखिबा थासि तांग मागी अयुक अंगनबदा लिलोंग हौरौ हंगाम थाबीदा लेबा रियाज हुसैन एलाइस नावोगी नौना साजबा युम अमा इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट तगी तुमना मैना साखरबा थौदोक अदुदा मतेंग पांगबो ओइना मसोरा ग्रुप ना मेंबर्स सिंगदगी खाइनरगा लुपा लिसिंग कुंथ्रा सेल ओइना मतेंग पांगख्रे ngasi खुसिनक्किबगी थौरम अदुदा ग्रुप असिगी एडमिन केएस जाउल रहमान ना फोनुखिबदा अवाब ताब हाइबसि हेन तोनबा लेते युम दुदा करिगुम अमता लेमहौद्रे अहल लमना तोइन हाइबिबा हुरान मन हुरान बदी फरी तोरबसु लेमी मैना साकपदी उत ओले हाइबदु माकी मफमदा थोकले करीमता लेमहौद्रे खर खजिक अखोइना मतेंग पांगबा सिनतबा सरकारना मरी लेनबा डिपार्टमेंटना अथुबदा अहेनबा मतेंग पांगनी हाइना महाना फोंदोके ngasi nungtin Jilbam district की मनुंग सना लेबा सिंगडोंग लेकाइदा लेबा जिला परिषद की ग्राउंड पीपल्स प्लान कैंपेन फॉर डिस्ट्रिक्ट सभा ऑन फॉर्मुलेशन ऑफ डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्लान DDP 2021-2022 की थरम जिलबाम जिला परिषद न सिंधुना पांगथोखरे थरम अदुदा जिला परिषद की अध्यक्ष KS जानकी देवी डिप्टी कमिश्नर W मालेमगान बच्चेंगई IS उपाध्यक्ष समर सिंह एक्स मिनिस्टर F बीरेन सिंह सिंबा नमी सरुक याखे इंडिया साबा कोविड वैक्सीन की डोज करोड़ मंगा लाख मरफू लेबा हुमदा माथोइद सप्लाई तौख्रे मसी मनुंग डोज लाख मरफू माथोइदी ममल लौदना लेबा कुंथा ट्रेट खुदोर पीखिबनि हाइरी कोवैक्स वैक्सीन असे टॉप टॉप मखलनी वैक्सीन असिगी डोज करोड़ अहुमगा लाख कुंथा मापंदी कमर्शियल बेसिसता लेबा कुनमरी सप्लाई तौख्रे हाइरी बांग्लादेश म्यांमार नेपाल भूटान मालदीव्स मॉरिशस श्रीलंका सिसिल्स बहरीन ओमान अमसुंग अफगानिस्तान ना वैक्सीन अदु गिफ्ट होना इंडिया ना पीखिबनि हाइरी मियामगी डेमोक्रेटिक राइट्स नाक सेनबद कनाना सुंगा को थिंगमलो हाइना वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ना हाइख्रे वाफम मसी कोलकाता रा पांगथोकपा मियामगी रैली अमदा वा ngangbda ममता बनर्जी ना फोंदोखिबनि युमसे कैसे नुमिता नंदीग्राम ने ठोकिबा अटैक ता मखोंग सोकपदगी चटप ngamdrabnina व्हील चेयर दा फमदुना रैली अदुना ममता बनर्जी सरुक याखि माकी पार्टी की वर्कर्स अमदी सपोर्टर्स लिसिंग चा कया गलोइना व्हील चेयर इंदुना महाक रैली मफमदा लाखि हाइरी महाक हाइकिबदा महाक सोकलेमदी मसा नुंगाइतबा ओइदे मसा नुंगाइबा ओइदे अदुम ओइनमक मियामगी दमकता लेंगना लेपली महाक हक्सांग खामतपना पिक थले अदुम ओइनमक व्हील चेयर दा बेंगल पुंबा चटकनि हाइकि आई के कोक नौलोय सोकब कईना हेन साथी हाइबदु इखंग खंगनब वाफमने सेंगब शक्ति सिंह मांग ताक्रसनो अफबना ngमलसनो हाइखि युमसे कैसे नुमिता ममता बनर्जी नंदीग्राम दा महाकी मिरप से पिसिनब चटखिबनी मफम दुला महाकी कारदा मियोय मरी मंगाना अटैक तौखिबनी आईदी आइमोद ग्रेटिंग पीमाले खलुबनी कार अदुना आईगी खोंग तखिबनी महाकी पार्टी तृणमूल कांग्रेस ना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया दा वाकत हाइरी सानवी पाउदा डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन कक्सिंग सिंधुना त्रांगमापन सुबा खेत्रिमिम लेहाउ देवी निक्सिंग सुपर डिवीजन लीग 2021 ngasiदगी एसोसिएशन असगी सानबुंग हदोखरे देशे कक्सिंग की मखाद लेबा टीम निपान सरुक यादुना चथगदौरिबा टूर्नामेंट असि हदोखगी थलमदा मैंगलोम रामेश्वर एमएलए कक्सिंग असेंबली कंस्टिट्युएंसी ना अथबे मिथुंग Yengkhom Manggolrao President DSA Kaksing Thromapu Dr. Tej Ojit President Representative of Lois Kaksingi Thausi Puriba Aduga Tournament Asigi Sponsors Oiriba Amasung KSS Manihar MPS Additional SP Operation Kaksing
anina akhanaba mithong singwaina saruk yakhe ngasi sanaki ba tournament asigi ahanba match ta Juvenile Association Kasing Makha Laikaina Social Welfare Club Kerekpu Panjal ahum anida maithiba pikre anishiba match na All Kasing Khunau Sports Association Aksa Kasing Khunau amasung Sunrise Development Club SRDC Kasing Irum Mapal ani Panjal ani ni sanadra draws oikre ahanba sanaki ba match ta mai pakraba Juvenile Association Kasing Makha Laikai hi Panjal Singh adu Rajkumar na 23 suba minute Itoibana Kuthaga Manga suba minute aduga Revetona Yakai suba minute Panjal amamam chanke National Mighty Orva Social Welfare Club ki Panjal ani aduna Dayanandana Kuthaga 3 suba minute aduga Nantoibana Humugunipan satpa minute Panjal amamam chanki bani Nasi sanaki bani suba mesta Aksa Kasing Khunau Panjal ani adu Sushil Kumar na 23 suba minute aduga Thongambana nipu mari suba minute Panjal amam chanki aduga SRDC ki Panjal ani aduna Malreng na ahum suba amasung nipu gapan suba minute chanki bani tournament sigi ahum suba amasung mari suba match tha sigi tratukta Sena Athletics Organization South Kasing Wairi amasung Laifam Youth Association LYA Wangu Laifam anina nungthil pung Pranithoga Minitramada aduga Social Welfare Club Waikong amasung United Brothers Sporting Association Matak anina nungthil pung aniga Minitramwa satpada sanagani hairi hojik aroibada maroi pa amur pijari literature na samaj amagi sanal lanchat amadi matam gi thokhiba wari kyabu holaliba mirol lakhanbra chobu thorang lori haina Manipur Legislative Assembly gi Speaker Waikham Chan Haikre Har Ghar Jal and Water Conservation Highway Hiramda awareness program pangthokre India na saba COVID vaccine dose crore mangaga lakh marphu leibak umdaga mathoida supply tawkre loinana Ramapan Suba Khetrimim Lehau Dairy Mixing Super Division League 2021 nasidagi hawdokre nasigi ni forum sanuk saba matang su lojare myambo amukana khurumjari